¿Conoce usted este hombre? Sí, señor. El profesor. ¿Lo buscan de nuevo, jefe? No, no ha hecho nada malo por una semana. Oh. Exacto. Debe estar tramando algo. Investiga, operador Félix. Sí, señor. ¡Fui! ¿Problemas, tío? Mi nuevo invento no funciona. Parece un aeroplano. Bueno para escapar de la policía. Pero... pero no vuela. Actúa como un ladrón automático, pero es honesto. Soy un fracaso como inventor. Dejaré ya mis herramientas. Yo no necesito un baño. Me voy ya. ¡Ajá! ¡Un espía! ¡Eureka! Al fin he encontrado un uso para este invento. ¡Igad! Esta máquina es perfecta para vaciar bancos. ¡Oh, no! ¡Usted no lo hará! ¡No, señor! ¡Es hora de dar uso a mi bolsa mágica! ¿Se ha quedado sin balas, profesor? Pero no sin ideas. ¡Ajá, Félix! Creíste que eras más listo. Ahora, contigo fuera de camino, nada me detendrá ni a mí ni a mi invención. ¡Hasta luego! Quiero decir, ¡hasta nunca, Félix! ¡Ayuda! ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? ¡Un submarino! Hola, Mr. Félix. Veo que mi tío, el profesor, lo ha dejado en mal sitio. Pero no se apure, yo lo sacaré. Aguántese, Mr. Félix. ¡Lo hicimos! Debemos detener al profesor. Va a probar su nuevo invento. Mira las cosas al revés. Y lo va a usar para robar un banco. ¿Cómo lo detendremos? Recuerda, aún tengo mi bolsa mágica aquí. Este invento mío es magnífico para mirar las cosas al revés. Si funciona hasta con un banco. Jejeje. ¿Ves? Es fenómeno para robar bancos. Pero como un avión de escape no sirve. ¡Deténgase, profesor! ¡En el nombre de la ley! Es ese Félix otra vez. Voy a tener que hacer algo. Te detendré a ti.
¡Tú! Ahora, Félix, tengo una treta que verás tú. Sí. ¿Crees que eso es listo? Espera que veas esto otro. Este es el final de nuestra transportación, Mr. Félix. Verás, Poindexter, aún tenemos la bolsa mágica. La bolsa mágica. Con que ahí es que está. ¿Cómo te gustaría viajar esta vez? ¡Cuidado, Mr. Félix! Ahora para la sorpresa. La bolsa mágica, el dinero, la invención, todos míos. Profesor, usted debe de ir a la cárcel. Yo lo sé. Déjame ser un poquito pillo. Se olvidó. Yo soy básicamente honesto. Buen trabajo, operador Félix. Tendrá la medalla de héroe por esto. Yo no, jefe. ¡Ay, yo!